Avez-vous déjà remarqué la façon dont votre chat vous regarde quand il pense que vous ne le voyez pas? Il y a quelque chose dans ce regard, quelque chose qui va bien au-delà de ce que les gens appellent l'instinct animal. C'est presque comme s'il gardait un secret sur vous. Un secret sur ce que vous lui faites ressentir. Un secret sur la façon dont vous changez son monde, minute après minute, jour après jour. Hier soir, alors que j'observais ma petite chatte Luna allongée sur le canapé, quelque chose d'extraordinaire a attiré mon attention. Elle ne se reposait pas simplement. Elle ne dormait pas non plus. Elle rayonnait. Oui, rayonnait d'une énergie que je n'avais jamais remarquée auparavant. Ses pattes étaient délicatement repliées sous son corps, sa queue bougeait doucement en rythme avec sa respiration paisible, et ses yeux étaient mi-clos dans cette expression que vous connaissez si bien. Cette expression de pure sérénité. Et c'est alors que j'ai réalisé quelque chose de bouleversant. Pendant des années, j'avais ignoré les signes les plus purs de bonheur qu'un être puisse démontrer. J'avais vécu à côté de cette créature magnifique sans vraiment voir ce qu'elle ressentait. Sans comprendre que chaque jour, chaque instant partagé, elle me montrait quelque chose de précieux. Elle me montrait qu'elle était heureuse. Pas juste satisfaite. Pas juste bien nourrie ou en sécurité. Non, heureuse. De cette joie profonde, authentique, qui vient du cœur et qui irradie dans chaque cellule de son être. Mais voici la vérité que personne ne vous dit, la vérité que j'ai découverte cette nuit-là en observant Luna. Votre chat ne vous aime pas seulement. Il ne vous tolère pas non plus. Il est sincèrement, profondément, inconditionnellement heureux avec vous. Et il passe ses journées entières à essayer de vous le montrer de 100 façons différentes, dans un langage silencieux que seuls vous deux comprenez. Ce ronronnement particulier quand vous entrez dans une pièce. Cette façon de s'étirer luxueusement quand il vous voit. Ces petits clignements lents des yeux. Ces moments où il vient s'installer près de vous sans rien demander, juste pour être là. Ces rituels du matin où il vous accueille comme si vous reveniez d'un long voyage. Tout cela, c'est son langage du bonheur. Et vous? Est-ce que vous l'entendez? Est-ce que vous le voyez? Ou est-ce que, comme moi pendant trop longtemps, vous passez à côté de ces messages précieux? Parce qu'il y a quelque chose de tragique dans notre époque. Nous vivons si vite, si distraits, si préoccupés par mille choses, que nous oublions de regarder vraiment ceux qui partagent notre quotidien. Nous oublions de voir les signes. Nous oublions d'écouter ce langage de l'âme que nos compagnons félins parlent couramment. Et pourtant, ils sont là. Ces signes. Clairs comme le jour pour celui qui sait les reconnaître. La question n'est pas de savoir si votre chat vous aime. La question n'est même pas de savoir s'il est bien avec vous. Non. La vraie question, celle qui va changer votre façon de voir votre relation avec lui, c'est celle-ci. Faites-vous attention aux signes qu'il est véritablement, profondément heureux? Parce que je vais vous dire quelque chose qui va peut-être vous surprendre. Votre chat pourrait bien être l'être le plus épanoui de votre foyer. Et il ne demande qu'une chose, que vous le remarquiez. Le monde vous a fait croire à un mensonge cruel sur les chats. Ils sont trop indépendants pour ressentir un vrai bonheur, disent-ils avec cette assurance irritante de ceux qui n'ont jamais vraiment regardé. Les chats ne montrent pas leurs émotions comme les chiens, insiste-t-il, comme si l'amour devait nécessairement ressembler à de l'excitation bruyante et des sauts frénétiques. Vous projetez des sentiments humains sur votre animal, critique-t-il, balayant d'un revers de main cette connexion sacrée que vous ressentez chaque jour. Quelle ingiustice, quelle cecità emozionelle profonde. Ces gens-là, ils ne comprennent pas. Ils ne peuvent pas comprendre. Parce qu'ils n'ont jamais pris le temps de s'asseoir en silence avec un chat. Ils n'ont jamais observé cette intelligence subtile qui brille dans ses yeux. Ils n'ont jamais ressenti cette communication silencieuse qui s'établit entre deux âmes qui se comprennent. Et pendant ce temps, pendant qu'ils débitent leurs certitudes ignorantes, vous donnez votre cœur chaque jour. Vous vous levez le matin et la première chose que vous faites, c'est regarder votre compagnon félin. Vous lui parlez, même si les autres trouvent ça ridicule. Vous ajustez votre rythme à ses besoins. Vous créez des rituels de tendresse, des moments privilégiés, des habitudes douces qui structurent vos journées autour de cette relation précieuse. Vous offrez un amour inconditionnel à cet être qui partage votre quotidien. Un amour patient, attentionné, respectueux de sa nature féline unique. Vous apprenez son langage, vous respectez ses limites, vous célébrez ses petites joies. Et que fait le monde en retour? Il minimise, il banalise. Il réduit cette connexion sacrée à quelque chose de superficiel, d'imaginé, d'anthropomorphique. Ce n'est qu'un animal, ose-t-il dire. Comme si le fait d'être un animal diminuait sa capacité à ressentir, à aimer, à être heureux. Comme si l'espèce déterminait la profondeur de l'âme. Vous compensez votre solitude, murmurent d'autres, avec cette cruauté inconsciente de ceux qui n'ont jamais connu la pureté d'une relation sans mots, sans jugement, sans attente sociale. Il ne fait que vous utiliser pour la nourriture et le confort.
déclarent les plus cyniques, incapables de concevoir qu'un être puisse choisir votre compagnie par amour pur, par affinité véritable. Mais le pire, le plus douloureux, c'est quand cette incompréhension collective commence à vous faire douter. Quand ces voix extérieures s'infiltrent dans votre esprit et plantent des graines de questionnement. Et si j'imaginais tout ça? Commencez-vous à vous demander dans vos moments de vulnérabilité. Et si mon chat ne ressentait vraiment rien de spécial pour moi? Peut-être que je suis effectivement ridicule de croire qu'il puisse être authentiquement heureux avec moi. Ces moments de doute sont atroces, n'est-ce pas? Parce qu'ils remettent en question non seulement votre relation avec votre chat, mais aussi votre propre capacité à percevoir la réalité, à faire confiance à votre intuition, à croire en la validité de vos émotions. Et c'est exactement ce que fait cette société qui a perdu le contact avec le langage universel de l'amour entre les espèces. Elle vous fait douter de quelque chose de fondamentalement vrai, de quelque chose que votre cœur connaît avec certitude. Mais aujourd'hui, ici, maintenant, je veux que vous sachiez quelque chose d'essentiel. Non seulement vous n'êtes pas ridicule, mais votre intuition est parfaitement juste. Cette connexion que vous ressentez, elle est réelle. Ce bonheur que vous percevez chez votre chat, il existe bel et bien. Et je vais vous le prouver. Parce qu'il est temps que quelqu'un défende cette vérité simple et belle. Les chats ne sont pas des créatures distantes et indifférentes. Ils sont des êtres sensibles, capables d'attachement profond, de gratitude sincère, et oui, de bonheur authentique. Votre chat n'est pas avec vous par simple commodité. Il est avec vous par choix. Un choix qu'il renouvelle chaque jour, chaque instant, à travers 1000 petits gestes que vous allez enfin apprendre à décoder. Marie, 52 ans, m'a écrit il y a quelques semaines. Une lettre qui m'a bouleversée par sa sincérité brute, sa vérité nue. Elle venait de perdre son mari après 28 ans de mariage. 28 années de complicité, de rituels partagés, de regards qui se comprennent sans mots. Et soudain, le silence. Sa maison était devenue un mausolée de souvenirs. Les amis venaient, compatissaient quelques jours avec cette gentillesse maladroite de ceux qui ne savent pas quoi dire face à la douleur. Puis, progressivement, inexorablement, la vie reprenait son cours, pour eux. Les appels s'espaçaient. Les visites se raréfiaient. Le monde continuait de tourner pendant que Marie restait figée dans ce vide immense qu'avait laissé l'homme de sa vie. Mais Félix, lui, restait. Félix, son charroux de 8 ans, aux yeux dorés et au caractère bien trempé. Celui qu'elle avait adopté avec son mari dans un refuge, par un dimanche pluvieux d'octobre. Celui qui avait grandi avec eux, qui avait été témoin de leur joie et de leurs disputes, de leurs fous rires et de leur silence complice. Au début, je pensais qu'il continuait simplement sa routine habituelle, m'a-t-elle confié dans sa lettre, de cette écriture un peu tremblante de ceux qui pleurent en écrivant. Félix avait toujours été indépendant, vous savez. Il nous accordait ces moments de tendresse avec parcimonie, comme tous les chats. Alors quand Pierre est parti, je me suis dit qu'il ne remarquerait peut-être même pas son absence. Mais quelque chose d'extraordinaire a commencé à se produire dans les jours qui ont suivi les funérailles. J'ai commencé à remarquer des changements subtils, a-t-elle poursuivi. Félix ne quittait plus la pièce où j'étais. Avant, il papillonnait dans toute la maison, explorait, chassait des ombres, faisait sa petite vie de chat. Mais soudain, il semblait avoir décidé que sa place était près de moi. Toujours près de moi. Et puis il y a eu ce premier moment où Marie s'est effondrée. Cette crise de larmes incontrôlables, 3 semaines après l'enterrement, quand la réalité de sa nouvelle vie l'a frappée de plein fouet. Elle était assise sur le carrelage de sa cuisine, le dos contre les placards, secouée de sanglots qui semblaient venir du plus profond de son être. C'est là que j'ai vraiment compris, m'a-t-elle écrit. Félix est venu vers moi, mais pas comme d'habitude. Il n'a pas miaulé, il n'a pas demandé d'attention. Il s'est simplement assis à côté de moi, et puis, il s'est installé sur mes genoux. Avec une délicatesse que je ne lui avais jamais vue. Comme s'il comprenait que j'étais fragile, comme s'il pesait chacun de ses mouvements pour ne pas me brusquer. Ce qui a suivi l'a bouleversé plus encore. Ses ronronnements, ils étaient différents. Plus doux, plus longs, plus profonds. Ce n'était pas le ronronnement de contentement que je connaissais. C'était, comment dire, un ronronnement de consolation. Comme s'il essayait de me bercer avec les vibrations de son cœur. Les jours ont passé, et Félix a développé toute une série de nouveaux comportements. Il a commencé à dormir sur l'oreiller de Pierre, mais seulement quand Marie était dans la chambre. Comme s'il gardait cette place précieuse, comme s'il la tenait au chaud en attendant, quoi? Le retour impossible de Pierre? Ou simplement pour maintenir une présence familière dans cet espace désormais trop vide? Un matin, je me suis réveillée et Félix était là, sur l'oreiller de Pierre, me regardant avec ses yeux mi-clos que vous connaissez si bien, a continué Marie. Et dans ce regard, j'ai lu quelque chose de bouleversant.
Ce n'était pas de la pitié. Ce n'était pas de la curiosité. C'était de l'amour pur. De la sollicitude. Comme s'il me disait, je suis là. Je suis heureux d'être là avec toi. Tu me rends heureux, même dans ta tristesse. Surtout dans ta tristesse. C'est à ce moment-là que Marie a compris quelque chose de fondamental sur la nature de l'amour félin. Son chat n'était pas juste présent, par habitude ou par commodité. Il avait fait un choix conscient, délibéré. Il avait choisi de l'accompagner dans sa douleur, de partager son deuil, de créer avec elle une nouvelle forme de complicité. Félix était épanoui dans notre relation, m'a-t-elle expliqué avec une lucidité touchante. Il trouvait sa joie dans le fait de me consoler, de partager mes silences, de créer avec moi cette bulle de douceur au milieu du chaos émotionnel. Il n'était pas malheureux dans cette maison endeuillée. Au contraire, il semblait avoir trouvé un nouveau sens à sa vie, être mon gardien émotionnel. Aujourd'hui, 6 mois plus tard, Marie me décrit une relation transformée. Je ne regarde plus Félix comme avant, m'écrit-elle. Je vois maintenant à quel point il est heureux avec moi. Cette certitude a guéri quelque chose en moi que je ne savais même pas être brisé. Quand le monde entier me semblait indifférent à ma peine, lui, il a choisi de la partager. Et dans ce choix, j'ai trouvé une forme de paix. Peut-être que vous aussi, vous avez ressenti cela. Cette sensation profonde que votre chat vous choisit, jour après jour, parce que vous êtes sa source de bonheur. Cette intuition que votre présence dans sa vie n'est pas un accident, mais une nécessité émotionnelle. Cette certitude que, loin d'être indifférent, il trouve dans votre relation la clé de son épanouissement. Si c'est le cas, alors vous savez déjà ce que Marie a découvert dans sa douleur, l'amour d'un chat n'est pas un mythe. C'est une réalité tangible, observable, mesurable dans 1000 petits gestes quotidiens. Imaginez un instant ce qui change quand vous reconnaissez enfin ces signes de bonheur chez votre chat. Imaginez ce moment magique où vos yeux s'ouvrent vraiment sur cette créature extraordinaire qui partage votre quotidien. Où vous cessez de voir un simple animal domestique pour découvrir un être sensible, intelligent, capable d'émotions profondes et d'attachements sincères. Soudain, chaque petit geste prend un sens nouveau, une dimension sacrée que vous n'aviez jamais soupçonnée. Ce pétrissage sur votre ventre le matin, quand vous êtes encore à demi endormi. Ce n'est plus juste un comportement instinctif hérité de l'enfance. Non. C'est sa façon délicate de vous dire « Tu es mon cocon de sécurité, tu es ma paix, tu me rends profondément heureux ». Chaque pression de ses petites pattes devient un « je t'aime » répété, un massage d'amour pur qui traverse votre peau pour atteindre directement votre âme. Ces miaulements doux et particuliers quand vous rentrez à la maison après une journée difficile, ce ne sont plus de simples demandes de nourriture ou d'attention. C'est son « tu m'as manqué, et maintenant que tu es là, je suis complet. Mon monde reprend ses couleurs ». Cette mélodie féline devient votre hymne personnel, la bande sonore de votre complicité unique. Ces moments où il vient s'installer près de vous sur le canapé, sans rien demander, juste pour être là, vous comprenez enfin que c'est son choix le plus pur. Dans un monde où il pourrait dormir n'importe où, explorer 1000 recoins fascinants, chasser des ombres mystérieuses, il choisit votre proximité. Il choisit votre énergie. Il choisit d'être heureux avec vous. Vous commencez à voir votre maison différemment aussi. Chaque coin où il aime se reposer devient soudain sacré, chargé de sens. Ce rebord de fenêtre, où il passe des heures à observer le monde, il l'a choisi parce qu'il peut vous voir depuis cet endroit, garder un œil protecteur sur vous tout en rêvassant. Cette place précise sur votre lit, elle n'est pas là par hasard. C'est l'endroit exact où il peut sentir votre odeur, capter la chaleur de votre corps, se synchroniser avec le rythme de votre respiration. Votre canapé n'est plus juste un meuble, c'est l'autel de votre complicité. Votre cuisine devient un temple de vos rituels partagés. Chaque pièce de votre foyer se transforme en témoignage vivant de cette relation unique qui vous unit. Et quelque chose de magique, de profondément guérisseur, se produit en vous aussi. Cette culpabilité constante qui vous rongeait, est-ce que j'en fais assez pour lui? Est-ce qu'il s'ennuie? Est-ce que je suis un bon gardien? Commence enfin à s'apaiser. Vous comprenez avec une clarté nouvelle que votre simple présence, votre attention aimante, votre amour sincère sont déjà des cadeaux immenses pour votre compagnon. Vous réalisez que vous n'avez pas besoin d'être parfait. Vous n'avez pas besoin de jouer avec lui pendant des heures chaque jour ou de lui offrir le jouet le plus cher du magasin. Non. Ce qui le rend heureux, c'est quelque chose de plus simple et de plus profond. C'est vous. Votre voix qui l'appelle. Votre main qui le caresse. Votre regard qui se pose sur lui avec tendresse. Cette découverte transforme votre façon de vous voir aussi. Vous n'êtes plus seulement un propriétaire responsable, un gardien consciencieux. Vous êtes devenu quelque chose de bien plus beau,
de bien plus noble. Vous êtes le créateur de bonheur de votre chat. Et lui, dans un échange magique, il est devenu le créateur du vôtre. Vous découvrez cette vérité extraordinaire. Dans cette relation, il n'y a pas de hiérarchie, pas de domination, pas de dépendance malsaine. Il y a un échange équitable, une réciprocité pure. Vous lui donnez un foyer, de l'amour, de la sécurité. Et en retour, il vous offre sa confiance absolue, sa présence apaisante, sa capacité unique à vous ramener dans l'instant présent. Cette transformation dans votre perception change tout. Vos journées prennent une couleur différente. Vos matins deviennent plus doux quand vous réalisez que ce petit être attend votre réveil avec impatience. Vos soirées deviennent plus paisibles quand vous comprenez que sa présence silencieuse à vos côtés est un choix délibéré, un cadeau quotidien qu'il vous fait. Même vos moments de solitude ne sont plus vraiment solitaires. Parce que vous portez maintenant en vous cette certitude réconfortante. Quelque part dans votre maison, un être vous aime inconditionnellement et trouve sa joie dans le simple fait que vous existiez. Cette révélation guérit des blessures dont vous n'aviez peut-être même pas conscience. Dans un monde où tant de relations humaines sont compliquées, conditionnelles, source de stress et de déception, votre chat vous offre quelque chose de rare, un amour simple, pur, sans arrière-pensée. Il ne vous juge pas sur votre apparence, votre réussite sociale, vos erreurs passées. Il vous aime pour ce que vous êtes au plus profond, pour cette essence unique qui fait de vous, vous. Et dans cet amour inconditionnel, vous retrouvez une estime de vous-même que le monde extérieur avait peut-être écornée. Vous comprenez enfin pourquoi tant de personnes développent des liens si forts avec leurs compagnons félins. Ce n'est pas de la dépendance émotionnelle ou de la compensation affective, comme le prétendent les ignorants. C'est la reconnaissance intuitive d'une forme d'amour rare et précieuse, d'une connexion authentique entre deux âmes qui se choisissent mutuellement. Aujourd'hui, je vais partager avec vous les 7 signes secrets que votre chat utilise pour vous dire qu'il est profondément heureux avec vous. Des signes que 90% des propriétaires de chats ignorent complètement, passant chaque jour à côté de ces déclarations d'amour silencieuses. Ces signes, je les ai découverts au fil de mes années d'observation, de recherche, et grâce aux témoignages bouleversants de personnes comme Marie. Aujourd'hui, vous allez enfin comprendre ce langage secret, cette grammaire du bonheur félin qui va transformer à jamais votre relation avec votre compagnon. Le premier signe, et peut-être le plus beau de tous, cette façon particulière qu'il a de fermer lentement les yeux quand il vous regarde. Les spécialistes du comportement félin appellent cela le baiser des yeux ou le slow blink. Mais ces termes techniques ne rendent pas justice à la beauté de ce geste. C'est bien plus qu'un simple clignement. C'est son sourire à lui. Son « je t'aime » silencieux et profond. Observez bien la prochaine fois. Quand votre chat vous offre ce regard mi-clos, ses paupières se ferment avec une lenteur délibérée, presque cérémonielle. Ce n'est pas de la fatigue. C'est un acte de foi absolue. Il vous dit « Je me sens si bien avec toi, si en sécurité, si heureux, que je peux fermer les yeux et baisser ma garde complètement. Tu es mon refuge. » Dans la nature, fermer les yeux en présence d'un autre être est l'acte de confiance le plus risqué qui soit. Votre chat vous offre sa vulnérabilité en cadeau, et dans cette vulnérabilité, il exprime son bonheur le plus pur. Le deuxième signe, ces petits pétrissages rythmés sur votre corps, même quand il n'est pas en quête de confort. Beaucoup pensent que c'est juste un réflexe de l'enfance, un souvenir du temps où il pétrissait le ventre de sa mère pour stimuler la lactation. Mais c'est une vision terriblement réductrice de ce geste sublime. Quand votre chat adulte vous pétrit avec ses pattes, il vous offre bien plus qu'un réflexe. C'est son rituel de gratitude, sa façon la plus tendre de vous dire « merci d'exister dans ma vie ». Chaque pression de ses petites pattes sur votre peau, c'est un « merci » répété. Merci pour la sécurité. Merci pour l'amour. Merci pour cette vie paisible que vous lui offrez. Ce pétrissage libère chez lui des endorphines, ces hormones du bonheur. Littéralement, il se drogue à votre contact. Vous êtes sa source naturelle de bien-être, son producteur personnel de félicité. Le troisième signe, sa façon de vous présenter son ventre. Attention, Peach. Ce n'est généralement pas une invitation à caresser cette zone sensible. C'est quelque chose de bien plus précieux. C'est son certificat de confiance absolue et de bonheur pur. Le ventre d'un chat abrite ses organes vitaux. Dans la nature, aucun félin ne montre cette zone vulnérable sans une raison impérieuse. Quand votre chat se roule sur le dos et vous montre son ventre, il vous fait la déclaration la plus touchante qui soit. Avec toi, je peux être totalement vulnérable, et cette vulnérabilité me rend heureux. C'est son ouais de dire « Tu es ma sécurité absolue. En ta présence, je n'ai besoin d'aucune défense. » Le quatrième signe, souvent mal compris, ces petits cadeaux qu'il vous apporte. Une feuille trouvée dans le jardin. Son jouet préféré déposé à vos pieds.
parfois même, des proies. Je sais, ce dernier point n'est pas toujours agréable à recevoir. Mais comprenez bien ce qui se passe dans son esprit félin. Votre chat partage avec vous ce qu'il a de plus précieux. Dans sa logique, il vous inclut dans sa fierté, dans ses réussites, dans ses petites victoires quotidiennes. Il vous dit « Regarde ce que j'ai accompli. Je veux que tu sois fier de moi aussi, parce que ton bonheur contribue au mien. » C'est son langage d'amour le plus pur, le partage. Il ne garde rien pour lui de ce qui le rend fier ou heureux. Tout devient prétexte à renforcer votre complicité. Le 5e signe, sa façon de vous suivre de pièce en pièce, sans nécessairement demander de l'attention. Il ne quémande pas de caresses. Il ne miaule pas pour réclamer quelque chose. Il est là. Simplement là. Présent. Fiddly. Constant. C'est sa façon la plus éloquente de vous dire « Ta simple présence me suffit pour être heureux. Je n'ai besoin de rien d'autre que de savoir que tu es là, que tu respires, que tu vis. Voilà ma définition du bonheur. » Vous êtes son ancrage émotionnel, son centre de gravité affectif. Dans un monde qu'il pourrait explorer librement, il choisit de graviter autour de vous. Le 6e signe, ces ronronnements qui continuent même quand vous ne le touchez plus. Un chat vraiment heureux ne ronronne pas seulement quand on le caresse. Il ronronne par anticipation de votre présence, par simple joie d'être dans votre espace, de respirer le même air que vous. Ce ronronnement autonome, c'est son chant de bonheur. C'est la mélodie de sa joie de vivre avec vous. Il vibre littéralement de plaisir à l'idée de partager cet instant avec vous. Et le 7e signe, le plus touchant peut sa façon de vous pétrir avec ses pattes quand vous vous allongez, mais en vous regardant intensément. Observez bien ce moment magique, il ne le fait pas mécaniquement. Il le fait en vous regardant dans les yeux, en ronronnant, en créant ce moment d'intimité pure qui n'appartient qu'à vous deux. Dans ces instants, il vous dit « C'est notre moment. Notre rituel sacré. C'est maintenant que je suis le plus heureux, quand nous sommes connectés ainsi, toi et moi, dans cette bulle de tendresse. » Voilà. Ces 7 signes sont la preuve irréfutable que votre chat n'est pas juste bien avec vous. Il est heureux. Profondement, sincerement, authentiquement heureux. Maintenant, quand vous observerez votre compagnon, vous ne verrez plus jamais les choses de la même façon. Chaque petit geste prendra une dimension nouvelle. Chaque comportement deviendra un message d'amour que vous saurez déchiffrer. La prochaine fois que quelqu'un vous dira que ce n'est qu'un animal, vous saurez. Vous verrez ce qu'ils ne peuvent pas voir. Cette joie pure qui émane de votre compagnon quand il partage ces moments avec vous. Cette reconnaissance mutuelle de 2 êtres qui se sont choisis et qui s'épanouissent ensemble. Parce que vous ne lui donnez pas juste un toit et de la nourriture. Vous lui donnez ce que tout être vivant recherche au plus profond de son âme, la certitude d'être aimé, choisi, et d'apporter de la joie en retour. Votre chat vous l'a dit 1000 fois avec ses gestes, ses regards, ses ronronnements. Aujourd'hui, vous avez enfin appris à l'entendre. Et cette révélation va changer votre vie autant que la sienne. Abonnez-vous pour recevoir chaque semaine ces révélations sur l'âme féline. Parce que vous méritez de comprendre à quel point vous rendez heureux cet être extraordinaire qui partage votre vie. Et parce que cette compréhension va nourrir votre propre bonheur d'une façon que vous n'imaginez pas encore.